poisson pris par Brandon. Sinon. Allez Brandon, courage. C'est trop gros. Je suis là, si t'as besoin d'aide. C'est trop gros. Passe par là, ça passe par là-bas. Belle carpe, sans doute. Je sais pas si là. Allez Brandon, courage. Ça part dans les herbes. Attends. Oh putain, non c'est un silure, c'est un silure. C'est un silure mon pote, c'est un silure. Viens là, il est juste là au bord. Viens là. Dépêche-toi. Oh le monstre. Regarde ça, gros. Le monstre. C'est une carpe énorme. Une carpe énorme. Viens là, viens vers moi, gros, viens vers moi. Mais non, faut que je la tire. Sinon on va partir dans la comme ça. Je vais essayer de vous la montrer sans y faire peur. Vous voyez mal, mais elle est là. Elle est par là. Allez Brandon, courage. Je peux essayer de la combattre pour voir. Putain, la broussaille, non. Je peux essayer de la combattre, s'il te plaît. Juste pour la vidéo, gros. Après. Là, tu. Allez, vas-y, gros. Bon, là, c'est. Bon, moi, pour vous dire, Je pêche vraiment en light. nickel. Mais moi, je pêche au 12 centièmes. On verra le monstre. Parce que. Si j'arrive à le sortir. Ouais, facile. Oh, le monstre, mon pote. Ouais, ça va, ça fait. Non, c'est pas un énorme, ça fait 4 kilos, même pas. Dans l'herbe. Oh putain, dans l'herbe. Non, c'est bon, c'est là. Magnifique. Elle est là. Elle est jolie quand même. Pour vous dire qu'elle est du 12 centièmes, ça va être chaud. Non. J'ai intérêt de Ça m'étonne que ça casse pas là déjà. Ah voilà, il est en surface. Tu l'as chopé à quoi? Avec du maïs et un ver de terre. Maïs et ver de terre. Magnifique. Elle est où? Fatigue à max. Bon, nouveau moulinet qui porte chance quand même. Prix à Décathlon. Magnifique. Quand il va rager. Oh, magnifique. Elle est sublime. Oh, l'herbe. Elle est prise dedans. Non, c'est bon. Bon, j'y vais tranquille parce que je suis vraiment faim. T'es monté sur du combien? Regarde la canne. La canne. Avec beau poisson bleu. Enfin, un peu gros pour cette canne quand même. Un peu gros, tu me dis? Peut-être j'essaie de tirer pour la ramener au bord. Ah, ça y est, Vas-y, là. je la chope. C'est vrai qu'elle est belle celle-là. Elle est magnifique, gros. Essaye de me la ramener là. Doucement. Prends du temps. Hop là, attends. Elle repart. Ne bouge pas, hein. Vas-y, passe le téléphone. Tiens. Faut pas prendre la branchie, c'est dangereux. Voilà, magnifique carpe au coin de la gueule. Fais voir. Tiens, prends le téléphone. Là. Tiens, prends le téléphone. Pris vraiment au bord de la gueule. Hein. Regardez, décroché net. Magnifique carpe.